Hasta la tibiyag! Anya? Mapantay di balay dananang kang tatang mo? Wen, imawag kami ni ading ko. Kid-kid dawan da nga agpasyarta kanumat ijay. Sige mo ton Manon abulan asaan tan agpaspasyar. Amumat ang maestresak no kasangsangok dagiti naganak mo. Si kamot, pasensyam ka di idan. Gagangay tinataengan. No ngay si kalaang temapan? Kaya't da ka nga rod makita. Ah, Saan ta agbayag ijay? Agawid tamot la adagos. mano minutos ta nga ijay? Si kamot, agmalmalumot Ay, nagpautan nga ijay. Oh, Manong! Adya kayo! Ay, saan ka nga umarakop? Ta naglukmag ka, matumbaak. Ay na, nagsao ti islim. Apay ang nagdakkel data siyan mo, Manang? Pregi kan? Limok magaklaang. Ay, kunak no adan baby yo kani Manong Tom. Manong Tom, kumusta ti bayaw ko a marketing consultant? Nasayat mo't latading ko. Nala, umunag kayo. Agur-uray dananang kentatang. Anyam dito yun, Tesi. Kaslamot ten aplikante ta iti trabaho. Tasangwan da tadag iti naganak mo. Shhh, nagtala ka di. Nanang, tatang, ada kamin kanito mas amanugang yo. Anya, Tomas, kunak manutom la ang tinagan to'y asawam. Nanang, Tomas ti pudno anagan ko. Adamot gayam ulbod mo, Tomas. Nanang, Kunam idiimuli ka at Tom tinagan mo. Ita tana asawa mo ti anak ko. Tomas matgayam. nanang, adamot palayaw na Nyakit din na ya. Kasada kayo. Junisya tinagan nyo. Ti palayaw yo, insyang. Di kastamot ni Tom. Lakay. Agsao kamot ditan Anya nga min di imbagam adamaga kaon? Bakit? Ay, kabaw kamot amay sa. Kay bagbagak lang kan kaitay. Nalipatan manan. Kastoy, tinamagam kan kuana. Wan anya. Tom, Tesay, ada ka din apo ko may? Ha? Kunakon kahit. Ay, nanang. Ay na. Hey, matuokan kamin kanitatang yo. Maadaan kami kuman iti apo ko apagtaray-tarayon mi dito'y balay. Ha? Kaano ngay nga ta? Maadaan kami iti apo ko. Asinaw kada kayo ti ada diferensya na. Sikan samet, Tom. Ay, sana nang. Awan iti apa yung bakit? Maditirik na. Ha? Ay, Tom? Ti asawa? Diyak mo nanang. Italangag, kasta ni Tesi. Yahoo! Agbalin na kun nga ama. Ay na. Wan, Tom. Agbalinak matan mami. Bakit? Nadam ti baby ta, ha? Ay na, agasong ngay. Sanga pulo atawan anagururay ta iti anak. Hanggang aguri ka bakit? Anya nga tati panagan ta iti anak tanto. Ay nalakay, di mo pala panunuton day ta. Sa bagay mo't kit di Awagam kit di dagiti naganak ko. Apa yanas kin nga awaga kida? Tapno ipakaamom kadakwada tinapintas adamag. Umawag ka dakwada. Kat amom nga rod akagurgura dak. Sige, bayamon. Siyak nga rudon ti umawag. Pudno ka di, Manang? Masikog kan? Wan ading, addan ka nakam. Mabit lang, Manang. Ibagak ka ni Nanang. Nanang! Masikog ka nun ni Manang Tisay. Ha? Pudno ka dito imbagam. Manang, pudno ka no ka dito imbagam? Wan, pudno. Sana ka mang rabrabak. Ay, gayang panagulaw-ulaw ko. Masikugak mo't gaya mon. Ay,
Ibagaman ka ni manang mo at hisay. Tama panak agyan je balayda. Tapno asikaswag. Manang Tesay. Umay kano agyan dita balayo ni nanang. Tapno umay nakaasigaswan. Anya? Saan kunam, manang? Ay na. Sakit iti ulo ni nanang. Anya sakit ti ulo nga ibagbagam. Ha? Syakman ti makisao ka ni manang mo. Tisay. Tisay. Day. Awan mo ti sumungbat. Inidap nan je cellphone na, nanang. Apay ngay. Apay adinak kayat akasao. Naibus sigurong tilod na. Sana nakasapulan ni nanang dito balay. Kabalan ka mat nga si Kaswan. Pampanunutot ngamin, no umay agyan dito balay, ang mga no agapa kayo laang. Kat isumay. Nangiwat ngamin ni nanang mo kahit. Man nakibiyang. Kasla armalat tingiwat na. Ay kat, kas tala ti biyag alakay. Kas jay ni nanang, ngem, nasingpet nga ina. Mana nga si kaso. Laglagi pom tay pagsasao ako nana. Salaam ni katugangam, tapto nasayaat tiing kay panagpatang. Ay, pang-aasim. Saan mo nga yaban ditoy? Ang mga no agriri kami. Pakibagayam latta ka din. Igatangam langan itigatas na. Jak to pa agatas no kapiak. Ay sus, igatangam nga rod itigatas. Taday tati pagragsakan na. Tapno iti kasta, agayam kayon. Kasta ya. Di mo pa'y ngamin am-amuunay ni nanang kat. Nangiwat day jay, ngam nasingpa. Ay na anak ko. Jak makaturog. Tapay, nanang. Anya tisaan nyo apakaturturugan. Ay, kanayon nga rod ang mapampanunot ko ni manang mo atese. Ay, kasano nga taitan ti kasasaan na. Ay na, nanang. Apay ayang amin na panunutan nyo. At damat asawa na ang mga sikaso kan kwa na. Sabali nga rod ti sitwasyon na ita. Tamasikog ni manang mo. Apay aya ang madanagan ka. Bayam ka di ida. Ay, amangan mo't nubaybayan nitong ni manang mo. Relax ka laang ka di, nanang. Anya kalakit din aya. Sikapay kit din ti maestresan. Urayam ang maipas ngay di apukom. Asikaswam latan ni tatang. Bakit? Ayan antay sa rukod kaw. Ultimo sarukod mo, damagam kanyak. Jak nga rod mabirukan. Dayta na, ada dita sangwanam. Di mo makita. Kasano ang makitak, katawan mati antiparak. Ay, nangikabilang manen, aya. Ay, jak nga rod malagip. Ay, unay kan. Daytay na, ada iti ulom. Damat gayam dito'y ulok, bakit? Win nga rod. Ay, laklakayan ka, nga awan manak-nakem na. Ay, iso asa anak amakapan iti ayan dati, say. Tasikalatan, ti as-asikaswag. Apay ngamin amapan kapay laeng ijay, aya. Ay, katuwan, taagbalin akon alula. Lula kantua, lumaianak di apu ko ta. Ay, amin mo't ngamin abanag, naskan amayawat ken ka. Ultimo tsinelas mo. Lakayak nga rudan. Katsyak, bakit akmatan, agam kabailak pa'y laeng tiyag trabaho. Makapalengke akpay. Mailutuan ka pa'y iti sidam. Kan malaba akpay dagiti badam. Sinagay sa manan. Agpay sumet Ay, jakman amaw. No apay akim mapsot kamot una yan.
Di kamot ngamin managsasao. Iso ang nagbiit ka, akim mapsot. Nay, anya ko mati koneksyon na ti panagkapsot ko, iti jak unay panagsasaaw. Win ta saan ka unay ama exercise? Ngiwat mo lang mati exercise. Ita, siyak ti pabasulam asaan ka amakarwar dito'y balay. Naganakan ni Manang mo? Una nang, imawag ni Manong Tom itay. Ha? Apay ngay, asaan da nga impakaamaw adagos kanyak. Iso nga ron nga imawag da, tapno ipakaamuda kada tayaw. Ay, nasken nga raw nga adak, ijay ita. Ijay ospital tinaganakan na. Isu nga raw amasapol amapanak, ijay. Panawam ni tatang. Ay, sikapay lang ati mangkiita kan ni tatang mo. Ay saan Mapan kumot kitaan di anak ni Manang. Ay, agbatikan. Ay, lakay! Lakay! Ay, naganak kanon ni Tisay. Kat, Ay, masapol amapanak ijay di mo laurayan idan dito'y balay a pumasyar. Ay, mabayag pay day ka. Isu amapanak kaon, takasapulan dak ijay. Apay ayang agap apura ka. Ay, masapol apatanggadak ni Tisay. Isu ngagbati ka dito'y balay Ay, dyan sa rukod kan antiparam. Adaminan kan ka. Di mo liplipatan ti pangidiswam. Ay, nag-cute mo't nanday ito'y apo ko. Karupropak unay. Baka na ka, pa na unay. Agtala ka di. Lalalay na. Naalala na ti size, dagiti sakak. Awan lang at ang tinaala na kada kami kan ni Tom, Nanang. Tada kami mo tinaganak na. Ay kat, adamot jay buok na. Anya? Kan, jay alipuspos na. Naalala na kan ni Tom. Ay, nay na. Nag-cute. At talaga to'y apo ka. Ay, Nanang, pasuswal ko ni baby. Ay, madamdaman. Saan pa'y mo't nga agsangsangit? Ay, napo. Kaya, Uwan gayam. Nasken nga danagan na ni baby. Takasapulan da iti panagaramid da iti papeles na. ay, tinagan na. Saan ka di ati naganak ti mang panunot iti nagan na, Nanang? Kwa, ay, adan tinaisaganak anagan na. Dionisio Patricio Bonifacio. Anya? Ay, tumal na Nana. kayo. Jack pa'y nalpas. Dahil ito'y tuloy na. Ano pa'y tuloy na? Anawaam ni Nanang mo. Nanang. Ricardo Protasio. Nanang! Atindog samot unay ti itad mo anagan ni baby. Ay, hustula ang anak ko. Una yan. Kita jay nagan a Dionisio. Nagan day dilulom iti tuman. Day jay mat Patricio. Nagan day dilulom. Jay Bonifacio. Nagan ni tatang mo. Kasanumot na jinagan mi kanila kay ko, Nanang. Tomas Cantese. Saan yung nga ron akayat jay nagan nga ising-singasing kao. Kat nagmayat. Nanang. Ay, sus. Inauna nga apo ko. Inururay kao iti sa nga polo atawan. Nabaybayagan nga inres-reserbak na jay anagan. Kasanumay lakay. Ay na. Ita. Diyo kayat nga ipanagan. Nanang. Ay, nagsagitay na. Magisimsimpat niya kanyak na ito'y apo ko. Ay, apo, kay na.
Apok ang guwapo. Panaganan ka iti Dionisio, Patricio, Bonifacio. Lakay, ang sakit ni baby. Ah, Ay, damot ni Nanang. Nanang. ay. Di yung agawan kanyak to'y apokak. Ay, naapokak ang guwapo. Poge! Ay, sumardang kanuan. Ta sumardang matan nilulam nga ang sangit. Ay, na! Guwapo talaga to'y apokak. Ay, anak ko, siram amin na gititawa, pati ridaw, ikam itinapos ko na kortina. Apay, Nanang. Ay, dito'y balay nga agtanggad ni manang mo. Dito'y balay. Wen tasyak timang patanggad kadukwana. Kat ijay balay dangay. Ay na, maasikasok ang nalaeng ni manang mo no dito'y balay ti pagtanggadan na. Ha? Anyamot nga iti amo da dyan at tumas amang patanggad iti asawa na. Nala, saraamon adag iti tawa. Masapul aya. Kasta nga road ti agtanggad. Rombang asaan amang anginan. Nagpudutan. Hay, kan, inkamang tiliw iti manok anitib asidaan na. Awanan ti taraken ni tatang amanok, Nanang. Saan moten nga agtartaraken, ta saan ama kapag na. Awanan aya. Nabayagen asaan tayo ang nagsidsida iti native amanok, Nanang. Kat agsinsida tayo mat iti manok. Gatgatangak dayjay ijay palengke. Ay, basta inkaagtiliw iti manok. Naskay napagsidaak apagsidaan ni manang mo iti karne ti native amanok. Pagtiliwak nga ron ngay. Jay manok ti kaaruba. Anya? Italaang mo. Huh? Ay, saan ka day, anak ko? Kun kunaklaan. Ay, ikakadigumatang iti native amanok at arakan ti kaaruba. Dito ikangarod balay dananang kantatang agtanggad abakit. Wen lakay. Pagbigyan ta ni Nanang, tapnaawan mo ti makunkunana. Ay, saan ko abay-bayan ni Tisay? Patay to'y apukok, ay wanak anaimbag. Tanay, ay nay! Karup-rupak at talaga, ay nagwapo. Ay, Anyay nga rod ti katangak asidaan ni Tese. Taiso ti yung may ko, Nanang. ay, saan man a problemaen kunakmay? Ado, ti manok. Awan mo ti makitkitak a manok yun, Nanang. Ay na, ado, ti manok ti kaaruba. Ay kat gumatang tayo, Ay, di ka di madanagan, anak ko. Malangaro din. Inakon, bakit? Bye, Tommy. Anya atumay. Nanang, Tommy, ti impanagan me, iti apo ko yo. Tomas Cantesi, iso at Tommy. Ay, apay atumay! Apay asaan a Patricio Dionisio Bonifacio! Nanang, atidog ngamin unay, may taanagan. Ay, mayat ko madayjay anagan. Tabagay to'y apok akarup-rupak. Lakay, agsao kamot ngaminan Nanang, saan ka madanagan? Tainton sumarunaw, madan kami to iti anak. Tinton piniliyo anagan ti ipanagan tayo. Ay, kasjay. Wen, Nanang. Ay, andan tupay ay sumaron na. Addapay narugyan mi nga rudon. Ay, uwan nga raw. Ay, agawaan nyo nga raw. Tadaak pa'y anagagat nga agaw awer. Nagkatawan ni Nanang. Ay, Tumot nga may ka. Nanang, tinto numayak. Gatangan kayo iti gatas yaw.
Ay na, day takat ti kay kayat ko, Tom. Ay, ala, tumay, apok. Agbabay kan ni Dadem. Ay na, nagkuwapo talaga to'y apukak. Titan gagayam, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasao, ako nana. Salaam ni katugangam, tapno nasaya at tiin kay panagpatang. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibyan! Pilaw, umay ka man ditoy. Aglutluto ak. Umay ka mabita na? Maksad deto lutlutwag. Ay na, awa na talaga't panuno mo niya. Idubang pailaan nga. Apay ayang amin. Basta umay ka dito. Apay aya. Ay, paludan naman. Nagasidag dita kantina ni Shune. Siyak pa lang matibaon mo. Nita, mapan ka, wano mapan ka. Di mo urayin nga ibasibas ko kan kato'y chinilas ka. Mano aya? Nita, sang agasaw. Naibusan dyan load mo itay? Nag-Facebook nga raw. Surwan nakitin. Ala, ingkan. Anya tigatangan pare. Ludaman da ito'y a number, mare. Eh. Kat no linudak day itayan. Naibusan adagos. Uwan nga road, mare. Nagbiit nga inibus ni bakat ko, tinload mo. Kat no sangagasot itay tinload ko. Sa nga gasot man ang tilod mo ita, mare. Pag Facebook na siguro pare. Uwan nga road, mare. Kat no ag Facebook latan ti aramiden na. Ubeng! Mangan tayo! Ay, di ka pa agayab. Apay kat asaan? Nakaidasara kaon. Pitsurak pa nga rutilinuto masidaan. Tay suti may dek. Sige. Saya atom apitsuran. Di ka nga rod agling nga di tayong titawa tap no makita. Nagsingat. Pos, kalaapos. Ay na, adaman ipaapal kon kadagiti ko kumare. Umayak man nagpakulor iti buok. Ay, Joanne, kulaya man tibuk ni madam. Ala, oh my God, agtugaw ka dito'y madam. Tasyak ti mang kulay iti buok mo. Anya ka diti kayat mo akulay. Tay ada highlights na. Ay, amo kun no anya akulay ti may bagay kan ka. Ay, nagimas mo tanda ito impulse mo dito'y maidi, madam. Inlutom da ito, eh? Siyempre. Ay na! Ay, makapabisin. Anya nga da ito, eh? Kari-kari? Adobo dayta. Kas lang amin igado. Aglike kayo mga rodan di tayong post ko. Ay, sa anak lang ag-like. Ag-comment akpay. Joanne, ag-like kanto, ah? Of course. Ilapas ko pa'y akulayan tibok ni madam. Sige, aglike kayo Tapno dituyin na kanayon ti pagpaparlora. Nagkapam kumaray. Dita parlor. Nagpakulay akiti buko. Bagay ka Day taji impos mo. Nakita mo na ya? Ay katun siyak pa'y tiim mo na nakakita ijay post mo. Kahit nag-like ka nga rudan. Ayun anya. Jak pa'y gayam nag-like. Ag-comment kan tumutin Samon to i-share. Bilibakin ka amaray. Updated dagiti post mo ijay Facebook mo. Nag-like ka gaya man ni James post ko si Danny Di Calman. Ay, jak sapay nakita day Kag-like ka na Tainton sumaron nung agluto ako may kanto padigwan. Ay, uwan, sige maray. Aglay ka kadagaws. Kan i-comment mo to mo ijayan bagay ko to'y kulay tibuk ka. Wen, di ka kadimadanagan maray. Kaatid dugag to jay comment ko ijay. Apo! Ayan nga tantaglaklakaw. Apo! Anya tigatanga, mare. Ay, si Kamot. Papa pa na maya. Dinigos ko man di anak ko. Ludan naman. Sangagasot.
Wan, ta pag Facebook ko. Mabit lang nga rod, Mare. Ayan, nantay, paglulod ko dito yan. Ay, agure ka mamaray. Adaman madlaw ko Ha? Ne, anya day ta, Mare? Kasla di kan sa maglalike kan ka nagkumkument ka dagiti ipupus ko. Ha? Saan aya? Wan, si kala ang tigayim ko di Facebook. Asaan man lang ag-like, wano ag-share mat. Ay na, kasano nga min, Mare. Jakmot masango ti ag Facebook. Nagado dagiti anak ko nga asikaswag. Ti ko nam kiday, saan ka naragsak no kasta nga day pusko? Ne, ay saan ka mat ngagsao iti kasta, Mare? Kaya ta sa wanday ta, dead maam dagiti pusko, Mare. Saan ka agayam? Na, apay nga yakastamot tan ti bagbaga, Mare. Alalala, ludan na kidin. Ang muklatan no sino ti gayam ko ita. Pilaw! Umay ka man ditaw! Pilaw! Apay aya. Adun ti pasikat ko apos ko dito Facebook. Dahil tamo ti paglangam. Ti agpasikat di ta Facebook. Ay, agpicture tamang kini tay pasikat ko ti picture tay ti Facebook. Anya? Ay, Jack kayat. Di nak man iramraman di ta kalokwam. Umay ka man kidi. Apay aya di mo kayat. Ay, kita aman da ito langak. Picturean nak, sa munto ipaus. Ay, Jack to pa'y nakasukat. Kan Jack pa'y nagdigaws. Apay, mangot datang dudmaw. Ay, kan may sa, bungalak pa'y. Ay, kababain mo ta. Kasyak ngay. Nagpupuskol dagiti pikas ko. Nagdadakkel dagiti kamurok. Ngam napintasak latta ka dagiti picture ko. Isong umay ka. Agtugaw ka dito abay ko. Dito. Ay, kaya't mo asawan. Tumaraki akmat di ta picture ko. Ay, kawan, Adda nga rod filter ako nada. Mabali na pagbali na kakasla artista ti picture ta. Ay, sige man nga raw. Jack pa'y napadasan ti kastakat. Sige, umisam ka. Ay, Isam. katuna. Sige, 1, 2, 3. Oh. Bala, nag-post manan ni Madam Labna eh. Ay, ag-like ka, Dagos. Ag-comment ka, tapno sana agumura. Wen ay na, bakla. Nagwapo mo't gayam di asawa na. Impose na, tiladawan ti asawa na. Ay, kita man. Jack pa'y nakikita ka ti asawa na. Dahito yung Ay, bongga! Kaslamat artista ti asawa na. nagubing tilangana. Kasla anak namit dayta. Saan? Di mo aya makita jay hashtag na my loving dongo kunana. Ay na, nagwapo si ka. Isumat lagayam akanayon dito niya madam ngagpapintas. Tagwapo ti asawa na. Ay, ag-like and ag-comment tak. Tapno dito'y lata parlor ti pagpapukisan ken pagpamanicurean na. Talagang awan serbi day di akarubakan kayam. Saan siguro asyak day tadakda ka matang maray? Jakin ko kwa dita kantinang awang karkargana. Ni Shunay. Apay anak ko namday na. Nagadun timpos ko di Facebook ko. Pulo sa di man lang nag-like ka nag-comment. Ay na, no siya, kanayo nak nga ag-like ka na ag-comment, maray. Awan ti pagkunam kanya. Ay awan problema kan kamare. Day di asyuni. Masurunak ta dead malaang. Kaya't naasawan, saan anaragsak para kan ka? Damag ko ngamin ko pinanawan nila kay na. Wan, bitter ti love life na. Insukat da ngamin iti mas ubeng. Kasano di day sukat kat di malagpapintas. Ay, nagasidagan di ta paralor. Mapan ko kasken ka. Linawas sa asabali ti kulay tabok mo. Kastala ti biyag amare. Sumursuro tak ngamin iti usaw. Ay, wanggayam. Nakitam di puskaw. Jay sidaan niya? Saan? Anya si daan mga ibagbagam. Jay kagat-gatang mo nga ritos ma. Nabaybayag day ta nga impuskon. Ayun, anya. Anya nga ro jay baro nga impos mo. Jay picture makin nila kay ko Ayun gaya maray. Malagip kaun. Di ka pa like ijay. Jack pa'y nabasa ti comment mo. Un gaya man niya. Ayun, sige. Saan ka madanagan?
aglay kak inton madamdama. Madamdama pa'y laang. Itan Awan pa'y nga rudlod ko. Jak pa'y makapag-Facebook. Say-saya atam ti i-comment mo ija Wen, siyak pa'y ti ko naman. Saan ka mapan gumatgatang kan agpapalod di ta kantina ni Shunay? Nay, apay maray. Kagurgura nga raw. Apay aya, anya ti bason lakang ka. Sa nga raw naglalay ka nagkumkumin ka dagiti pupos ko. Iyan friend mo na. Uno i-block mo. Ay, uwan maray. Talaga kas na ti plano. Anan wag na kita kakasta friends no di da mag-like ka nag-comment. Ay na, bakit? Kankantiawan da kung dagiti ko kumparek. Tapay. Nagatidog nga minon da ito buko. Diyak anong bagay ti kastoy kaatidog a buok. Pukisan nakman. Amo kaya tagpukis. Umay ka. Papananta. Iji parlor. Ay, diyak kaya ti parlor. Ijemat ko ma-barbershop Umay ka kidin. Gayam ko na iji babakla iji ngagpukpukis. Bakla! Hoy, bakla! Apay, adda ka din na puuran. Ay, awan! Ngam adda ni Madam Lovely. Kadwa na ti asawa na. Jay cute nga asawa na. Ay, nakigtutak si ka. Ay, dandani ak na atake iti puso anak kakitay di asawa na. Tapay, super pogi ti asawa na. Umay ka ngamin kita Ibagam kit din no pogi. basta sumirip ka dita kurtina. Ay, hindi na pala ibaga. Kita agman. O anya, nakita mo? Ay! Diyos ko, nakabutbutang madgayam ti lang at ti asawa na. Bungal ang isit. Kanagatidog pa ti buok na. Ingkapugisan. Ay! Sikan Apay asyak ti baon mo, katsak ti boss mo. Ingkan? Makapaawan ganas apukisan. Sige, siya konti mapan mang pokis. Apay nga tadi mo tan umay gumatgatang dito kantinak ni Mary Lovely. Saanan aya? Ijay samot dun sa bali a kantina ti paggatgatangan kan pagpapaludan na. Wen, tagumurgurakan ka. Ha? Awan mo ti amo kabasol ko kun kuana. Ay na, ibagak man laangan kan ka. Gumurgura, ta saan ka kanong aglalay kan agkom-comment ka dagiti ipupos na iti Facebook. Ay na, day talaang aya ti pangrukudan na iti panaggayem me. Apay, dagiti kanayon nga ag-like kan ag-comment ka dagiti post na. Isuda dagiti pudno agagayem na. Basta siya, ag-like ka na ag-comment ka dagiti post na. Tanariga tayo gumura. Hello? Lakay, agawid kan. Itaray tayo sa ospital ni BJ. Apay ni BJ? Nan ano day ta anak mo? Ang kinnamat na nga gayayam ti tibalay kat na igalis. Kasta una ti sangit na, sana na makapagna. Anya? Ay, di mo laidan binantayan. Day tala siguro nga min agpis-Facebook tinararamid mo. Agawid ka kitin, tadya ka mo daramiday. Sige, agpakadak pa ni boss. Hindi na kami pagurayan na. Wan! Agpakadak lang! Oy, Joanne, nakitam ti impose ni Madam Lovely? Ay, nakita, di ka barbaro nga impost na. Oy na, daga medyo hospital, di buridak da. Wen, nakita nga rod. Hmm? Ay, nagpost, kat agkid-kid daw iti tulong. Cash ko Katwin nga rod. Hanggang saan ako na nag-comment. Awan mo't maitid ko a kwarta. Sikan tas sikamot tibus ko. O, di mangtad ka. Jaket asayangan ti kwarta. Adumot dagiti gagayam na iti Facebook ang mabalin amang tulong kan kuana. Correct. Talagang aduda. Maray, umayak man agpaload. Mabitla ang Mare. Ni, mangrikop kan samot tan. Wan taawan mo ti agbantay dito kantinak. Mapanak namin iji ospital. Ni, asino tina ospital akabagyam? Jay anak ni Mare Lovely ti na ospital, Mare. Apay, di mo nadamag.
Kat no nakapost iti Facebook na. Nakita ak, Mare. Diya ko nag-like kan nag-comment tawan mo't may tulong ko. Iso ang mapanak iti ospital, Mare. Mapan ko mo't ito dayto isang kabasit at tulong ko, Ay, nagsaya at manday tang aramida, Mare. Oray no gumurgura kanyak. Dito'y nga ipakitakken kwa na asya, napudno ak agayem. Saan laeng ajay ag-like ken ag-comment iti Facebook dagiti napudno agagayem. Ay, agtalnakan Kasangsangom ni Kumarim Asyuni. Kastakit din ti ararami daw. Kababain! Mababay ngaron kan Juana. Apay ko maamabain ka, Mare. Kita man. Nagado dagiti kagayam ko yung Facebook. Pulos nga awan nagpakpakita. Itataka sa pula kita. Agam Sika, Marisyunay, ang ginurak idi. Gaputasan ka nga ag-like kadagiti pusko. Imay ka diti hospital tapno ited mo titulong mo. Ala, saan ka nagsangit, Mare? Awata mo day ti kwarta at tulong ko. Imbagla mainayon, tapno maoperaanon di anak mo. Ay nagyaman ak Marisyunay. Thank you talaga. Puno gayam di pagsasaw ngay pagbagada. Tinapun no agayam. Di nakapanawan itinarigat ang sitwasyon. Ay nagyaman na ka talaga, Marisyuni. Ditan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Tinapudno agayem, di nakapanawan iti narigat a sitwasyon. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Lakay, di sapatos mo. Nakita nga intaray ti aso ti karuba. Di ka di baro sapatos, bakit? Wun, darasam ang mga nungot-ngutan na. Sapay naglaing agngot-ngot dahi nga asaw. Ay, surot. Sayang, kit ni barupay. Alaag ko maitay ngam agnger-nger mo. Mabuto nga, ang mga nukagatan na. Mayak man, tata. Adakay ka day. Ay, awan ni Tata, ang barok. Napadijay talon. Tumanon ka, Umay ko kumaalayan tayo sapatos ko ngayon taray di aso yaw. Ha? Nay, kat no si Murot mo di aso mi nila kay ikaw. Awan ditoy. Nay, anya din nangyag kao. Asaw ko na yun samay. Kwa, tata. Umay ko kumakitaan. No di pa nginat-ngat di aso yaw di sapatos kaw. Kadwak mo di asaw. Apay ka day. Wan ngagpay so barok. Aday ta di aso mi nay. Kasangsangpot na. Awan mo ti intangal na sapatos. Kasta ya. Ay, malangarod. Innakon. Kasangsangpot mo ti aso na. Kadwa ni tata ka na. Awan mo ti sapatos ngayon tangal na. Ay nalakay, agang angawak laang. Napan kamot adagusan. Nagpatagkat day ta sapatosan. Ay, unay kamutan bakit? Napanalaki din. Nabanugak pa'y. Jay gayam ka lugong mo tinakita ng intayab ti angin. Saan ayang ay sunay ta nakaparabaw di talamisaan? Ay sus, kunak no tumaray ka man namang surot iti kalugong. Bakit? Saan anasayat day ta nga araramidam, Ay nalakay, kastala tibiyag mangrabak tayo mat asag paminsan. Anak, inak aglaba ijay waeg. Agbati ka dito tabantayam ti bilag nga iray. Ang mga nuibusan ti manaw. Una nang. Mabayag kayo kadi. Ay katwan taado ti lalabaak. Sige, innakaw. Yalaan nak nga ron iti bayabas nanang. Wun, ado ti bayabas ijay waeg. Yalaan ka iti adaw. Basta bantayam di bilag, Una nang. Urayik nga ron Wun, iyalaan kanto. Adda kayo nanang. Ti bayabas ko nga Ay na anak ko. Awan mo't gayam ti bayabas ijay waeg. Ijay bantay ti ayan ti bayabas.
Kunayong adda ti bayabas. Awan mo't gayam. Ay katrabrabak ko laang dayjay atap no bantayam ti bilag nga iray. Inton maminsan. Saan kayo napatpatyon? Saan mat nga agpeso ti bagbagayaw? Saan taon? Rinabak ka laang anak ko. Nay, tata ka na. Nagkapanyaw. Kasla nabambanog kayo man. Napan ko man impalinong jainwang ko. Ay sus tata, darasan yaw. Nakita nga arayatin da ni Nana Carmen nga asawa yaw. Ha? Ay, panawan ka pa, Gerald! Ay wun tata, darasan yaw. Unay, kasta unay titaray jalakay. Anya nga tatima ko nana, numakita na ni Nana Carmen. Apay nakita ka tumartaray ni Tata Kanor itay, bakit? Rinabak ko laang katnay, kasta unay matitaray nan ngay madayaw. Unay day tantina. Nungay na itip kul jalakay. Ah, Ang angawag laang mal. Na, Apay, anya tinapasabakin ka ba kahit? apay aya, umanang sab ka maut. Ha? Anya tinapasama. Ay, kat no nasabat ko itay ni Tina, kat imbaga na anatalimu daw ka. Ha? Ay, kasano anatali mo daw kat agkarkarai daklaang itay di taarubayan. Ha? Ay, rinabak na kamanan ni Tina. Ay, unay lagi din. Dandani akpay natulaid ka po iti panagdardaras kaw. Ay, namin anunak mutten ka at arinabak ni Tina. Inton maminsan, jakon patpatyen da Tina. Ay, san arumbang tararamidan na. Sapay no mangrabak kat seryoso. Kunamlan agpaisaw ti bagbagana. Ninto pa'y ruling asawa na katrabrabakan na. Anya day ta insang patiwan na kabayong, tatang. taimbilin mo bayabas, Barok. Inyalaan ka. Magyamanak, tatang. Imbag pa'y kada kayo. Ngamno ni nanang. Jelatan mang rabrabak ti amuna. Ay, amumot ni Nanang mon. Nalay nga mang rabak. Nay, saksa mo ti pagsarsaritaan nyo nga agama. Sika nga main, naglaing ka mang rabak. Among bakit? Tinalabos a rabak. Itunda na ka, itipan na ka isagmak. Aha, di kay lamarabakan. Day talakit din ting kay dagdagulitan. Di mo lang nakita tay uken may basang. Awan mo to ni Jay Balay. Jay ka din aluk mag-apuraw, nana. Wan, balasang kaw. Ay, sos, ang mga no iso di nakitak amalmal mas ijay waed, nana. Ha? Saan ko nga inasitgan, tamang no agkagat. Ala, ingkay kitaan, bareng masambot yu pa'y tibiyag na. Sapay nagpintas nga ukang. Ay na, ay inakman nga road basang. Ay na. Ay na, kasta unay kitaray di bakag. Di na amo amang rabraba kaklang. Nanang, Ah, anya tikat katawaan nyo. Awan mo tikadwayo dito idalan. Ala, nanang. Addan samot kurkurang yaw. anya kurkurang asasawam. Pimanawa, hindi kasarsarita. Rinabak ko kat timmaraya pimanaw. Rinabakyo manan, nanang. Kaasimot jay rinabakyo. Nanya ka asi. Kastala tibiyag ah. Ramen tibiyag, timakirin na ba? Apay ba kahit? Nakamisuot ka mait. Ay, nagkapuak man ni Jay Waeg. Imbaga ngamin ni Tina nakita na Jay uken ta amalmalmas. Iso dinardaras ko mo't tinapan. Ngamawan mo't ijay. Ha? Malmas kat jay asaon kat amo na matag lang ay. Jay nga rod uken. Sa dino ko mati pakalmusan na. Kat ababaw mati danom jay waeg. Ay, namaysaan nakman nga roden aday Jay Atina. Uray siya. Ado nadaras nga naramid na kanyak dayta. Kasla nakapapati mo't ngamin ti ibagbagana. Wain, kasla nakapapatay. Ngam saan mat apod now. Among kadilakay, no apay ang nagawid ni Anita akaarubat na yaw. Pasaray katapusan ka agaw-away. Umay na siguro iliwan at pamilya na. Ay na, saan laang nga umay umiliw? Ah, Saan ka nun nga agsublay?
adda ka nung amin babae ti asawa na. Oh, nakadamagan mga da babae na. Ay na nagkapsot ka kat iti damagan aya. Nagaduda amang ibagbaga. Awan pa'y nang ko akasta. Ano, inararamid mo mananday ta nga istorya. Ay nasaan lakay? Uray agdamag ka kadagiti tattao taado ti makaamaw. Ay, di mo iwarwaras day ta adamag. Ang mga nusan ngagpaisaw. Oho, di kan mamati kanya. Adda agwarwaras adamag nga adda kanu babae di asawa ni Anita. Nangagkamatan day ta adamag. Nasingpat mo jay tao. Asino nga tangay, tinaggapuan day ta adamag. Saan nga rod anak kapapati, ta saan mo't ama nagruar di tao. No makadanon day ta adamag kini Anita, sigurado ang makapungtot. Ay, lakit di No asino mo't ati agiwarwaras iti kasta adamag. No agdarom da, kat magna iti investigasyon, sigurado ang maamuan no asinaw. Nalabos mo't day ta nga agiwarwaras iti palso adamag. Chismusa ako nada. Ammum ka diyan nakadarom ka, gapo iti inaramid mo at chismes. Anya ngay achismis lakay. Jay inlawlawat mao nga da babae ti asawa ni Anita. Di mo ibaga amang rabrabak ka manan. Dayaw ti pamilyada ti dinadalmaw. Ay na, pangaasim mo't alakay. Tulungan nak nga agpalawag ka da Anita. Di ka ngamin mangluklukaw. Intun kon ibagam arabak mau. Anya nga ita. Awanin na. Kentap no maliksyonan ka. Makamo kang agsungbat iti sango ti pangukuman. Di nak iramraman. Tamabainak asumango. Gapo iti kinalawat mo. Ay na. Sigurado amultaan da ka. Anya nga itaramidak lakay. Agsagana ka. Taaduda ka no ang makapanagnog asikatin ang iwaras iti dayta asismis. Kanisaganam ti pagmultam. Rabak ko lang matay jay lakay. Mabainak asumango ijay ayan ni Kapitan. Ay, no kumata nagtungpal ka iti kanayon apatigmaan ka. Adayo ang mapasamakan ka daytoy. Agnakam kamit siguro. Agpalabasak pa'y man iti oras dito'y igid tiwaig. Kapungtot na nila kay ka. Gapo iti pan nakamulta kitay. Ay, mabay na kunay. Amin dakat kasurundak itay ijay sango ni Kapitan. Nay, ni matatakanor di agturong iti ayan ti dakkel amato. Nagbatay. Sana insab iti ergan na iti sanga ti kayaw. At da siguro nalipatan na. Iso ang nagsublay. Ay, inak man rabakan. Dajay, pimanawag. Agbatayak iti dakkel abataw. Tapno magaw at ko ti ergan. Inakot. Ay, basag! Ay, nakakasaday ta. Adapay bala na. Isungin sa ikaw. Padasak lang nga paltugan jay asom. Numatamaak mit lang, tata. Ay, sayang ti aso no matamaam. Nanyakit ta sayangan. Igam kong tirgan. Tino! Anoy ko. Nagsakit isikat ko. Ay, sos. Kanya nga tinasakit. Basag. Ay, tisikat ko, tata. Nagsakit. Anya? Tulungan dak ko, ma. Unay kalaki din aya. Bagat lang aro din asaan mong alalaan di ergan ko. Ngam inalampay laeng. Kanya nga tinapasawak ka ita. Kung nakarabakan ka lang, tata. Naigalisak. Naipakpak ti patong ko. Anay ko, nagsakit. Daitakit mangrabrabak tamaw. Anya nga ita, nagbalatagkan kan. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana.
tinalabas arabak, itunda na ka itipan na kay sagmak. Tampok ditoy programa tayo, Kas Talatibyan! Papanamaya mulong. Nasapa ka matarimuar di tabalayaw. Mapanak di tataltalon, tataystong. Anya ngay di taawit mo. Imulak man anatag. Agmulak iji tambak. Ay na, ibagakon kan ka barawk. Saan nga agtubo dagita nga imulam? Napadas kaon. Namin anaw ang nagmula kaon iji ayan titambak. Ang amawan tinagtubo. Kasta ka di tata? Patyan na, tanabay bayaga kaon nga agmulmula. Manipod pa'y idi baruak. Manalo na kaon. Ay, padasaklat ta bareng agtubo dagiti natang iji tambak. Say-sayangam lang ti bannog mo, barok. No. Patyam ti ibagbagakkan ka. Luisa, apay, papapanan nila kay mo ngayon daw. Ijay talon na, nana. Apay ka day. Jak pa'y makita nga umay makistorya. Kanaayo na busy. Di na ngamin kayat amasayang ti oras na, nana. Kahit nagmula nga ron ita. Di na kadiam mo apanawan titikag ita. Di na madlaw nga awan na pulos todo na. Ay nanana, kasano kami nga agbyag ngay no saan ama pa nagtalon. Nagitinto pa'y manalon dito'y lugar tayaw kain sardeng da pa'y laang tinagmula. Tawang ka nga ron danom. Sayang laang ti bannog da. Bareng ano agtubo da laang, nana. Agbaliw-baliw to ti panawon ita. Sa bagay matkit di ah. Sige nana. Panawan ka, antayin nakbalunan nila kay ikaw, ijay talaw. Pare, kita ang dagiti mulak apagay. Basit lang tinagtubo. Tabasit ti danaw. Agmula ka lata pare. Isardang konsapay ti agmula, pare. Tuladam dagiti daddo maaman nalo na si Mardengdan. Una, pare. Katsikangay. Ay, agmulak lata ah. Apay kumasumardengak. Kita man dagiti adu anateng ay mulak iti tambak. Napuno iti nateng dagita. Saan tong agtubo na kita? Di mo man bunbunyagan mo't pare. Panunutom kiti nga agtubo da ah. Lakay, umay ka mga nang. Nakasaganan da ito'y pangaldawang. At dagayam ni bakit ka? Ay, umay ka pare tamangan ta. Pagbingayan ta, di imbalon kanyak ni bakit ka? Lakay, dismayaan da ka dagiti kaaruba tayo. Saan mo kanon nga ituloy ti agmula? Ay, nahun nga rod. Bay anda kalatta ko man ah. Biyag mo matday ta. Sa anak ama dismaya bakit? Agmula aklat ta. Katun ah. Ura niya ti bagbagada. Ituloy ko ti agmula. Kasta ti manalon lakay. Saan ama pukawan itinamnama? Anya nga ron taramidem un nga itag malam, no di kag talon. Danag mun aya. Agbiag tayo lata, uray sa anak nga agtalon. No di ka makatalon, mabalin mo matlat tatag mula itinatag. Ay di nakmansuruan si ka. Nalalaing kagid din ngam iti siyak aduduugan aman nalaon. Ibagbagaklaan. Sayang tal daw, nawan taramidam. Paginanaan bakat. Imbag kumamit no aginanatayo amangan. Kasanon nga dagiti kasapulan tayaw. Awanan ti may gatang. Kitaan nyo nanang. Oh. Ay, agtubtubo mo't tandagiti mulam anatan muraw. Kunak tumo tajak mabalin apat yun ti ibagbaga dagiti tattao. Asan nga agtubo dagiti mulak anatag. Ay, itinay ta akinaan daw nga imulam. Ay, no agbyag amin dagita. Adon daw, ti paglakwam. Ay, sigurado ananang. Sige laang. Agmula ka nga agmula. Mulaw. Bakat, kita man, no asino jay tataulan ti aso di tarway. Mabitla ang dasiripok ni tatawa. Ang mga no jay agtatakaw day ta. Damag ko, kat damanan dagiti agtatakaw dito lugar tayaw. Nay,
Ni mulong. Kasanom ana bigbeg. At daigam na plaslight. Agawi dun. Narabyan manan ang naggapo di tatalon na. Kas kalag dadamaw. Kanayon mo ta marabrabyan ni mulong nga agawawid. No kasta. Isumot laeng di tataulan dagiti asaw. No kasta aparbangaw. Una, masapa mapan marabyan nga agawid. Naggagutan di taataaw. Dagiti daddu maapadaman nalon dito lugar tayaw si mardengdan ngagtalon. At dadan iti sugalan. Di tangaraw timadi ita. Dagiti mo daddu agmalmalam amapan makis istorya. No adda maritis a babaay, adda maritis a lalaki. Ne, siyak samat ti paspasagida ang bakit. Ay, nasaya at matatanakarik na ka. Talaga si ka ti pangpangagak. Awan nga rod mar-aramed, di mapanlaangan makiistorya. Papanam pare. Ay, di talag, paray. Mapan kamat makitong et. Padasag madmait. Sumusugal kamat itan. Kasanaw, awam mo ti mararamid, paray. Saan kan nga agtalaw? Saan pa'y laang, paray? Sa bagay, tikag ngamin kat. Uwan nga raw. Saan nga agtubo na kiti imula? Nukastoy at ikag. Mun nga raw. Sige, mapan kan dita pagsusugalan. Ado dagiti agsusugal dita. Malaparay. Padasag man ti mapan makisugal. Nay, apay ang kasta ti suot mo, Luisa? Inaktulungan nila kay ko ijay taltalaw, nana. Mapan ko man ikatandag iti nagtubo aruot iti ayan tinateng na. Adda nagtubaw? Ado anana. Kuno saan nga agtutudaw? Adda basit adanong jaywaeg apag sibsibog na, nana. Kastaya? Nagkalugong kan nakalungsliba ko na. Tanarigat ti mainitan. Ay, sapay kumaatag tubo dagiti mula nila kay Mau. Un nga rod, nana. Aglako aktaw, inton agbunga da. Nagtubaw dagiti mulaan natang ni Mulong. Kastamat ti kuna ni Luisa. Patsimot! Duduugan na kaun aman nalawon bakit? No awan tudo na, saan nga agtubo dagiti natang? Dahi tatipod no! Apay aya nga ipilit mo ti kayat Mau nagtubo nga rod. Ay, jak mamate iti dayta! Nagtubo da nga rod! Jak nga rod mamate! Naglaing matan aman nalon day jay amulong no kasta? No kayat na, surwak paya! Nana, mayat ti ingatam dito'y punti akasya ah. Adaman or-orayak a bayar itinatag. Asino ti aglako itinatang? Ni mo lang. Ha? Aglakon itinatang? Wan, barag. Umay dadanunan. Tanangin ang amin tinatang ita. Taman manaw tinagmula. Pudno ka day ti bagbagam, nana? Ay pudnaw. Sa anak ngaglanglang south. Manuabulan ang nakisugsugalak. Ita, nagtubaw dagiti natang ni pare Mulong. Ay katkas tala ti biyag abarok. Tanagagatmot nga raw nga agmulan ni Mulong. Paray, damag kaw ang nagtubo na kiti mula ni Mulong. Wan nga raw. Naglalang to kano si ka. Ay, kanya nga tanong masidag tayo di ayanda. Agburburas da kanon kat iti damo nga inmula da anatang. Aglemang ta. Anya, aglemang nga. Apay, Mike? Basta aglemang ta. Ditoy. Ay. Aglemang ta ditoy karutan. Jak maawatan no apay anaskin nga aglemang ta. Basta aglemang ta. Saan tang agpakpakita? Ay nalakay, naggagat nga agbunga dagito yung ulam anatang. Uwan nga rod bakit? Imbaglakit din, ta saan ka anaupay ka dagiti imbagbaga dagiti tattao kan. Sa anak ana upay. Gapot ang mamatiak iti pagsasao ako nana.
Tinasayat nga arami ti mangitunda iti panagbaligay. Kain, sana asimurot kadakwada na panakisugsugan. Unalakay. Anya ngay ita, di isoda tinaawanan. Mangibati ta iti burasan tayo inton bigat. Unlakay. Agsublitan tumanan inton bigan. Anya ita, diawanan ti mailuto masida. Itay pa'y apaspasagidan nak Kapod numot nga man. Agure ka, mapanak mangala iti ilutom. Pangalaam, katawan mo't mula mapulos. Adda pangalaak, orayan nak. Nagrigat kan nga yaban. Ay, jak mo ngamin mangag ti panang sit mo kanyak manipod iti balayaw. Apay, ada pa pananta paray. Adda, Mapaanak ko mamakisugal. Kanayo nak mo ta maabak. Hanggang sa dino ti papananta. basta sumurot ka kanyak. Taltalon mo't nimulong ti tinulong ta paray. Si putam no adda ni mulong. Awan, ta nakita ka nagawid da ni bakit na. Sigurado ka? Wen. Mintang arudon. Sa dinaw. Agpuros na iti bunga tinatang naa. Anya, agtakaw ta. Wen, Ay, ne. Apay nga si mardang ka. Kasla mabuti nga. Alakit din. Anya ti kayat mau. Mabisinan ka. No ila ko nakadata. Adda nga rod igatang mau. Nagmadigayang tirik na no agala ka iti saan mo amula. Mayat. Anya amade. Nagner-nervyosa paray. Ay, nagkapadyo-adwa. Ay, kwa. Ay, Ijay. ay, sa dino nga ijay. Ay, basta ijay. Ay, aguray kayaw. Nating ba't na ita nakasuupot nga awit yaw? Ay, ginatang me. agawitan paray. Ay, anyag aginatang yaw. Ay, aguray. Ay, panagkunak saan mo't anabara ita. Agam, kastalao na ti panagkalimdo sanyaw. Ay, kwa. Ay, agawit kami. Ay, nalakay. Diyak ka mo no, asino tinagtakaw kadagiti bunga tinatang mo. Anya, madagiti ka aruban. Takawon da pailang mo tinatang. Ay, asino tinatakawan? Nimulong ananang. Ado, tinatakaw abunga tinatang na. Ay, kunakun kahit. Nasayatak mo tatao. Hanggang takawan dak pailang mo. Amok no asino tinangtakaw iti bunga tinatangyaw. Oh, anday ta. Nagadaw tinatang nga inyawid ko. Agpili ka, iti kayat mo alutuan. Uno saan, paglalaw ka mo. Nangalaam ka dagita. Basta lutuam. Binayadam dagita. Pangalaak ko mangay iti pagbayad ko. Kunakun kahit. No nagmula ka kumangamen, dada kumapitam. Neko. Linapigos mo matan tilapayag ko. Anay ko. Itatawan ti mailuto masidaan. Mapangkalatagalan itinatang ti sa balay. Dinatang ni Mulong. Ije ayamat tinangalaak. Di ka lagbain. Ingka mayadan dagita. Laklakayan kang awan manaknakam na. Adda ni lakay mo. Uwan tata. Adda. Ayaba man, tada itad ko. Sige tata. Mulong, lakay. Umay ka ditaw, adda bisitam. Umunog kayo tata. Ay, saanan? Mabiitak laeng. Apay, tata. Agrugrubuata kami na mapanigi taltalon ko. Umay kuman bayadan, diya inalak abunga tinatang mau. Anya? Da kami, tinapanangala iti bunga tinatang mau. Saan mi nga impakpakada ka? Umay ko bayadan. Apay kumabayadan nyo, tata. Libre kayo nga gala iti siday nyo. Ang tikayat ko, ipakadayo ko man o mangala kayo. Ay, kasta ka day, mulong. Kat uray jak nga rod bayadan na. Hangam,
agungat mat ni nanang mo, nujak bayadan. Iso nga awatem latan, daytoy bayad ko. Ken, pasensyakan Awanan nyaman na dayjay tata. Mala, awatag ang raw. Taimbag lang ay gatang ko iti pagmerienda dagiti ubeg. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Tinasaya at nga aramid ti mangitunda iti panagbaligi. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag!